Rame lagi sini anjing. Lu sini bae nih, rame nih. Iya, anak. Tunggu, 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 tunggu. Oh, iya. Aku ada musuh. Alah, tungguin. Oh no. Oke lah. Nah itu. Ya, senjata gua habis lagi. Bagi-bagi dong senjata. Iya. Ada musuh. Oh ya, ada musuh. Bagi-bagi hati lah. Iya. Bagi-bagi tete. Tete kecil be belagu lu. Bagi nomor WA lah. Sini save WA orang ganteng. Oh iya. Apa sih? Alah. Lu di mana lagi? Lu jangan sama dia. Ah. Tuh. Lu aja ke Bicara Makanya kamu jangan kemana-mana. Eh, eh, dulu ah. Free Fire. Lu Free Fire nomor 1 lu. Ah. Diam, diam. FF kentang. Anak PB nih gua. Free Fire gembel. Free Fire gembel. Kontol. Tolongin gua dong, ngece ngece ngece. Goblok banget. Tah, Enggak. Nih. Mainnya ngendok anjing. Ya. Belum.